Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang kembali mengumpulkan kita seberataan, melimpahkan kesehatan, melimpahkan keafiatan, sehingga hari Ahad ini kembali berkumpul di majlis ilmu ini, yang harapan kita mudah-mudahan kegiatan kita ini membawa kepada keridhaan Allah dan kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ini suara ulun kira-kira kedengaran lah ibu-ibu nang di belakang. Nyaring aja kah? Pertemuan kita kali ini edisi spesial, edisi mati lampu. Genset kadakawa mengangkat speaker, jadi kita pakai speaker ibu-ibu arisan. Hari ini kita kada melanjutkan membaca kitab Lubabul Hadits dahulu. Sedikit kita berbicara keutamaan Ratib Al-Attas yang bertahun-tahun kita baca ini. Bertahun-tahun kita di majlis membaca Ratib Al-Attas sebelum kegiatan mengaji kitab. Sebagian mungkin bertanya-tanya, kira-kira bib apa aja keutamaan atau kelebihan dari merutinakan membaca Ratib Al-Attas. Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas di dalam kitab Sidin yang berjudul Al-Qirtas, Sidin menukil dari Syekh Ali bin Abdullah Baras, murid dari pengarang Ratib Al-Attas, bahwasanya Syekh Ali bin Abdullah Baras berkata, anna hadha ratiba idza quri'a fi qaryatin aw mahallatin kana amanan li ahliha minal afat wa innahu fi himayatihi lahum wa hirasatihi iyyahum. Habib Ali bin Hasan menukil dalam Al-Qirtas ucapan murid Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengarang Ratib Al-Attas. Ujar Syekh Ali bin Abdullah Baras, Syekh Ali Baras disingkat. Ujar Sidin, Ratib Al-Attas ini apabila dibaca di satu desa, apabila Ratib Al-Attas dibaca di satu kawasan pemukiman, satu kampung atau satu desa,
au mahallatin, atau satu tempat, kana amanan li aliha minal afat, maka ratibul atas tadi akan menjadi sebab amannya desa atau tempat tersebut dari segala macam afat. Apa afat ini? Bisa diartikan musibah-musibah, bisa diartikan segala hal yang mengganggu, bisa diartikan segala hal yang kada dimaui al-afat. Apabila ratib al-atas dibaca di satu kampung, satu desa, atau satu tempat, rumah, bangunan, warung, sarang walet, mobil, tempat juga, mahallah. Kalau dibacakan ratibul atas di dalamnya, maka ratibul atas tadi insya Allah menjadi sabab penduduk desa atau sebab bagi orang yang berada di tempat yang dibacakan ratib tadi, sebab amannya mereka dari segala macam afat, kengalihan-kengalihan, kesukaran-kesukaran, musibah-musibah dan sebagainya. Wa innahu fi himayatihi lahum wa hirasatihi iyahum. Selama ratibul atas tadi dibacakan di satu desa atau tempat, maka ratibul atas tadi menjadi sebab penjagaan bagi mereka yang bermukim di desa tersebut. Ini satu dari sekian banyak keutamaan ratib al-atas. Sebagian ulama lagi mengatakan di beberapa kitab, wa min khawasi hadzal ratib annahu yahfad arba'ina baitan min jirani ahli bait alladhi yuqra'u fihi min al-haraqi wal gharaqi wa as-sihri. Wa min khawasihi anna man dawama alayhi lam yu'mal fihi as-sihra, lam yu'mal fihi as-sihru wa in kana mashuran in halla ma bihi. Nah, ini penting. Termasuk daripada keutamaan ratibul atas, apabila dibaca di satu rumah ratibul atas, maka satu rumah yang dibacakan ratibul atas tadi menjadi sebab terjaganya 40 rumah sekitaran rumah yang dibaca ratib tadi. Jadi kalau ratibul atas jar ulama dibaca di satu rumah, rumah pian baca rutin ratibul atas, 40 rumah sekitaran rumah pian itu terjaga sebab atau barakat pembacaan ratibul atas yang pian baca di rumah. 40 rumah sekelilingnya terjaga juga. Dari apa? Kebakaran, banjir, dan juga dari bahayanya ilmu hitam atau ilmu sihir. Dibaca di rumah pian, 40 rumah sekitaran pian pun terjaga dari kebakaran, kebanjiran yang dahsyat, al-gharaq sampai tinggalaman seberataan, dan terjaga dari ilmu hitam, ilmu sihir. Wa min khawasihi anna man dawama alaihi lam yu'mal fihi as-sihru. Termasuk juga khususiat ratibul atas, orang yang rutin membaca ratibul atas ini tiap hari nih, rutin membaca ratibul atas, maka inya kada terkena ilmu hitam insyaallah, kada diguna-gunai orang, kada diguna-gunai, kada disantet, kada disihir orang, insya Allah terjaga. Wa in kana mas'huran in halla ma bihi.
apabila seseorang yang sudah terkena ilmu hitam karena sihir inya nang kena sihir korban, setelah itu rutin inya membaca Ratibul Atas, rutin inya baca Ratibul Atas setelah terkena sihir, kena pelet, kena macam-macam ilmu hitam guna-guna, inya baca rutin, inhala ma bihi, insyaallah ilmu hitam tadi lapas darinya. Babinian nang pernah diguna-gunai lalakian, rutinakan baca Ratibul Atas bujur-bujur, lampahi, tahu lampahi lah bian, baca berpuluh kali ulang-ulang darus, insyaallah ilmu hitam tadi nang menyerang pian lapas sorang. Bukahan bebuhan ahli sihir atau nang ahli guna-guna. Nya kadang babinian nang rancak kena sihir lah karena pernah menyakiti perasaan hati laki-laki yang lain. Ada lelaki yang hendak lawaninya disangkali oleh si babinian, sangkal lakiannya lalu mengguna-gunai. Banyak kejadian gitu. Amun lelakian kena guna-guna jarang, karena babinian gak ada sejahat itu. Tapi kalau lakian sangkal biasanya lawan binian, atau dahulunya suami istri lakian binian cerai, nah laki sangkal masih, karena masih ada perasaan sayang, masih ada perasaan cinta, nang bini tetap sarik, lalu bercerai karena sangka sakit hati nang laki, lalu mengguna-gunai, minta tolong lawan dukun ahli sihir, guna-gunai biniku supaya apa? Supaya nang bini ini dandaman tetap lawan aku, supaya kada karuan rasa inya makan, supaya inya taguring dan sebagainya, selalu ingat lawan aku, ujar lakiannya. Lalu dikirimlah oleh tukang sihir pada bibinian tadi ilmu hitam. Nah ini caranya apabila kena ilmu sihir, ilmu hitam, guna-guna nang gaya ini, pelet dan sebagainya, rutinakan baca Ratibul Atas, lampahi. Wah, ulun dipe kada bisa membaca Arab, napa kada belajar? Tiwas kada membaca Iqra bahari. Kayak apa kalau ulun kada bisa membaca beb? Nah, orang nang bisa membaca, bacayakan kesembian. Insyaallah inhalla ma bihi, terlepas ilmu sihir tadi yang menyerang bian. Ada lagi disebut oleh ulama bahwasanya Ratibul Atas yanfa'u jiddan liman qara'u fi makanin khalin ala wudu' mutawajjihan ila qiblah wa yanwi matlubahu yablughuhu insyaallahu ta'ala. Apabila seseorang membaca Ratibul Atas di dalam kesendirian, bakurung di kamar contohnya, baca Ratibul Atas fi makanin khalin, di tempat yang kosong pian seorangan, ala wudu, dalam keadaan berwudu membacanya, mutawajjihan ilal qiblah, menghadap kiblat, wudu hadap kiblat dalam kesendirian. Wayanwi matlubahu, kemudian inya niatakan ketika membaca Ratibul Atas apa nang dihajatakannya. Inya berhajat sekian-sekian, baca Ratibul Atas hadap kiblat dalam keadaan wudu, dalam kesendirian. Yablughuhu insyaallah ta'ala, insyaallah apa nang inya niatkan akan tercapai. Anu beb minta banyuna, bisa apa anak ulun isok ulangan umum. Banyak itu kalau ini belajar, jangan minta banyu. Oke, belajar sudah baik. Nah, ikhtiar kedua, coba niatakan baca Ratibul Atas dalam kesendirian. Hadap kiblat, tutup aurat, berwudu, baca Ratibul Atas, niatkan apa yang dihajatakan tadi. Hajatnya apa? Supaya anak ulun lulus ujian, baca Ratibul Atas. Insyaallah yablughuhu, apa yang inya niatkan akan mencapai, akan tercapai.
wa mujarrabun li qada'il hawaij liman qara'ahu 41 marrah. Dan ratibul atas ini mujarrab atau mujarrab. Apa mujarrab? Terbukti. Terbukti apa? Bagi nang membacanya 41 kali. Membaca 41 kali ratibul atas mujarrab untuk menunaikan hajat-hajat kita. Ada keinginan urusan yang baik kita kada takabul lagi hajat, coba pian lampahi ratibul atas 41 kali baca. Lebih-lebih tadi berwudu hadap kiblat 41 kali. Baca ratibul atas mujarrab li qada'il hawaij. Mujarrab untuk menuntaskan hajat-hajat yang kita kehendaki. 41 kali lah. Jadi berapa menit kira-kira gitu? Amal ratibul atas saja kita membaca terkadang sampai 10 menit kali 40. Lampahi beristilah. Apabila bagus waktunya malam bisa habis isya sekira tak panjang nona. Niatakan apa hajat pian nang pian handaki, insyaallah mujarrab. Allah permudah hajat nang kita kehendaki tadi. Nah, ini keutamaan ratibul atas. Terutama yang pertama ulun sampaikan tadi, insya Allah menjadi sebab terjaganya kampung kita, menjadi sebab terjaganya dari ilmu-ilmu hitam, menjadi sebab insya Allah untuk tuntasnya hajat-hajat kita, mudahnya rezeki dan sebagainya, asal bujur-bujur rutin dan membacanya dengan i'tiqad. Apa i'tiqad bid? Membacanya dengan keyakinan, yakin dengan sang pengarang, yakin dengan kewalian yang mengarang, Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Insyaallah mujarrab. Karena sesuatu itu amal-amal para wali, kalau kita kada keyakinan dalam menggawinya, maka sesuai dengan sudut pandang kita yang sempit, ke tujuan yang kita dapat. Al-madad ala qadril mashhad, pemberian Allah sesuai dengan kayak apa sudut pandang kita terhadap sesuatu yang kita gawi. Nah, ini aja dalam pertemuan kita kali ini. Sebelum kita tutup, kita membaca tahlil untuk beberapa almarhum sanak famili dari jamaah majlis kita. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha